ХӀун де? Эскар чӀагӀдан деза, кхечу чӀагӀо деза аьлла дац кхузахь. Ткъа набахта оццул чӀогӀа хийла хеташ ду шу? Кхерам-м хьатос кху бенаш, Тоси. ХӀара ву кхунара Тайлун. ХӀинца-м дӀаделира! ХӀинца-м дӀаделира! Цкъа хӀинца а дӀа ца даьлла. ТӀейогӀийта! ХӀинца бакъонна довдий вай? Довд! ХӀинца юха вай массаьрга дӀагӀайта, боккъал волу Саьрмикан сурхо. Хьан вохуш валий? Панда! Панда! ХьалагӀатта! Хьо хӀун деш ву кхузахь? А, сой! Э, сихвайилали! Хьан лаьттара хьаэца йиш хир ерг, хьайн кегийна йолу даьӀахкаш, Ӏаьнан долу цӀий ду. Ас хӀинццалц къинхетам бе хьох, Панда. Тоьар ду.